ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯒꯤ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯆꯅꯤꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯤꯅ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯗꯈꯩ ꯈꯣꯡꯒ꯭ꯔꯥꯏ ꯆꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯈꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯟ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯄꯣꯊꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯔꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯅꯦꯍꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯤꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯃꯁꯥ ꯅꯣꯝꯗꯨꯅ ꯍꯧꯗꯣꯛꯏ ꯁꯤꯝꯂꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯤ ꯑꯦ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯜꯂꯝꯂꯤꯗꯅ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯋꯥꯕꯅ ꯄꯣꯞ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ 이해 마학수 하우스 파워이 렌즈나 마포 마시데 tumbaga leiri boireko ngasi ai ngasi mari sa nupi asi kolaga tumdabada isa si tayang bugum tawida karongna adu simla nangina khongadu bu yarabra khongya du seina khulbu khara pharabra karamna tawre aigi khongya si seina khuldi khara phabagum tawi satpangam lagani ye ngasi gi numita na hangni sa nupi khoyum layama khoiram thoki hairiba sibu मधुबु करमना तौरीबनो आइबम मंगला ताइबंगला असु कोइरब मतम मसी लाइसि मपुंग फाना खोइरम हाइबदना हंग याखिदब नत्रो कारोंगना नुपी ngasidi ai karigumba ma khangli likhulla ma khangbnani hagulo adidi sanagi saji asima ai gi namda phaija sarga porgi nangna angang asi pammangam nakadra nangna wagna oirabadi mangda angang asi pamlaga maksalasi hagulaklo posai phio mayam asisu nahangna khara makhai payo asum tawna matai manawani makto mafum adu thaduk lamduna noksu pangmai ke asomda adu maklami adu makhoina marai bangna faribasu sanagi saji asi thengna rubadagi tawru selu mafum khudi makto makhoi gi mapa saba hekta makta abanara khangdi phase khraba pukhriya makhak thengnaram पुखरी अदुगी मपालदा खंगपोक संगमा साम खक सारग लेरिबदु उरी ममांगी मतमना ताइबंग मियोइबन लेरमगी मोंगर तावी कारोंग अदु मफुम से हेक उबदा मसाद करिगु मैथिलमरी फावी पंथब तौदी सिमला लागलो ngasi swor mahang na sanbidana inang nang na khangpok sangabsu sarg leiri taibang miyoiba leibra haibdu ai yenglagi ai gi tungdi ilao para prap sanga I khangpok sangi thonga dusu laung hangdoklag leiri manungda sanglaga yengba yaba yengi kanasu leiramdi tumna hipnabagi pirolna singba posai kaya amasu leirami thong thanglaga sanaba sapu yan masa kharamasu leirami akoyuda amuk miyoi kana leige haina koi kau korgi taibang kanasu leiba udi mamangi matamna mafumasida miyoi am leiramani adubu haujikti mahaksu mafumasida leitri kadai setkribano haibdu men man tabanati karongdi harau zabane lori mafum sabu mafumama ngantana fanglabasida simla mafum asida ikoi sap sargani nang asida lengra leiramo ai leibawla do mukta thiruki la du yaudrobdi sanpi lai khoirama siarui dori adugu tawda ba hiram pum namak sunga sidi aina loina makhanglamani manak nakpada pukhri am suleiri pukhri asida isanu piasgi usilama ai hangna tawragani aduga maraina mahaki masasi men mantadna surun pharun punglo de lolibasi masibu khaido kadabani makhuda thanga haijiranga pai karongado la thiba thokri adubu mahangna marai bangna sumlibadu inang nang lapu pabi amaka khawrga leirami parap sangsilai lapu matol adu mahangna kaklaga puraklami musi oirabadi yare adu isanu piasi lai khoiramgadabuduna mamahangi matamda aina khangda udaba kaya oirabsu hausikti ai wakhalda sida asumna taw hayuna taksin bago insilakpagu mamatawrari isanu piasi usil sindabagidamagta leibak leira isitigi leibak khara peklagi aduga isanu piasi gi saktam manba ama khudak asida saragi la pak pasida aina sagaduriba mitamasi haplaga polam seram isang sangana la isi khoiram thoklabadi ngasigi numita isanu piasi soidra maki pharagani ngai kho iwat pa amadi leibagum tawi nganu marum yaudrabadi yawi dori lamlak sida bukada idigi nganu marum phanggadabano masi hana thirobana sungmani simla
Shimla, nang tabra. Isa no pigi nga silay kuiram gana basi. Ngano marum amadi sang na basungya mag-iyawi daw. Nahak mafamasidang liyang na nilayam. Ay lam ngano galay brahay bido. Paglabas sauro pukriya sige koy bida. Yang laki. Saktara galay ramra sukuna na kang mano. Iswar makang nasan biramadi. Soy na makitang na gani hay na ina sutazay. Nahak liyang na nilayam ko. Karo nga doon pantaba daw di. Soy gipong pamiyang laga. Torak lami. Layri ba pukriya doon koy bida. Koy na sali. Akoy bida. Suktak daw ba. Narak mongsong kaya mo sulayri. Asway sida kong libasi. Ay ginagawa ko sida tari basi ko. Kaya usik mo ba? Lam nga nung kaya mo masi uwi nida. Ay lay wag asiga sidi kaya hada pa kraban o. Tauru tabak kuding magtamapaloy na magsumba. Matanga si mga bayari. Mani. Lam nga nung ni. Oo. Ada makoy kaya masak tarag layrari. Masila sinising sida lupsil nga masinjang matatam na sanari ba. Adu karamana. Layray mapala sina masasi king lawar ka. Pakay ka na bagitaw riba. Chang silagi. Laywang na fara ba di marumsoy na makinarang mong sungo sida kuklang lay na masiyay. Karo nga doon pantaba daw di kung layto na magsang silang lami. Sabul. Pukriyas ki mapal matay o iba ka sila dita. Layram liba doon ba. Masyado haraw sa panuloy. Mahagnek sang silak paga. Lam nga no layri ba mayama do. Masyado kring tawar ka. Paibiyaw masileng na laybiyaw tawi. Para prapsang sila ikarong nga dasu. Ado ga ako ay bida. Marong ga kok prahay na koyengi. Usil na sin mahag na. Asum koyon o tunatiba matamda. Mikup karagi matong. Marum akong kaklang trik lang na kok nagalay ng libdo. Uri. Sumbita na. Lam nga nung marum negra sili. Akong magtipumira roy. Ay isang dabayada ba amakakpuragi. Nung siraba lam nga nung. Nakoy na mafamasili itaatazadara nga silay ramasili. Mapumahang na ingo na pinabirabani. Nakoy kiteng narubagi ay gilaybag sumzari. Isa no pigi po siya si ay nakan mga mawoy siragi ko. Ay budiwaraw ko no. Marumamakak ay na po siragi. Asyum na harag lam nga nuwa dogi. Marumamakak mahang na purak lami. Pantabataw di. Makoy na nga saylay ramakang pok sa kadugi manaktam ninyok silak lami. Hiyag yawrak pagam. Polam seram singat surat no. Masano pigi mahusin na mitamama. Mahang na pantabataw na piktak na sari. Latol pasakrabadugi matakdam. Polam seram singano hapaga. Mamaya doon nung pukwalaga. Koyum lai mahakputay ba kaurari. Makul ani magtutasil. Mamisese na usilaga. Makok na sukuyen itli. Karong nga do. Asyum na mahang na lai tayo ba kaurag pasida. Makoy na lai ba sige akoy ba da. Karigum ba wow tang na raba. May koy maniloy tao ba ama. Koy pay ba kaurag labi. Sang manung ado da masilyang na lai ba. Simla do. Masado to kiyaw sumba horkli. Makoy nila iba sangasi. Tak nikpagum tabrak lami. Tangnaw mi kupta karo nga desu. Lasyon sunod pum na loyra matong. Masano pigi manaktam na sangado gimanong na sang silak lami. Masano pigi masada sang limat haway mirila do. Kautok po oy na. Makul aduna. Masano pigi apis nagi matabak mapahado da. Kutum ta silaga. Karigum ba po siya ama. Iyam na kanan sing magum na. Makasi aga sing. Masil da sukarium ba kan malasol soli bani. Mikup asimak tada. Masano piyapis na daw. Irenja na pot harga wakol tada na liram do. Masado buklaw na tao kalaklami. Tekalaklami. Ado tangnaw mikupta. Mahaki matabang mihul-hul libasidagi. Mapa na posak amakag singlaga puki bugum tawri. Padrak law na tarari. Karong suhan na yang lumatawri. Makul ado na siya na pahiraga. Toraklami. Mapala tomda. Mahang nayak toglak paga. Wow tang na rabang may koy maniloy koy pay ramado sangalugi ang koy bada. Sangalugi manung na pasikri. Masano pigi haksang aduda. Sangkirami. Karong ado supan tabataw na walam sayang mayam lay liba duda sangang laga. Masano pigi mahus hari mamita maduda. Mahang na purak liba. Paraga purak pugum taw liba do. Lakta na lang sinkri. Tang na mamikupta. Sauro pukri aduda. Latol tagaduda haplaga. Masano pigi aroy ba oy ni usinsin kirami. Asyum dihek taw ga. Sang manung aduda wakol tada na laybi masano piyado. Lo kangku kurak lami. Masano pigi loko bagi makol tabad karong ado sukangli. Wakal tari, mahang na tauri ba si mahiyali haidana. Haraw na pankay laikidri. Simla ado su. Ayuk yenda angan bagi matamas sida. Nakalamarom na nakamdauri. Tole ni makul sana kuldani. Tole na do nga say ungan tadagi. Mapa silak na ribani. Mahag ado ahing di wabe henman kibana. Tumtakrabani. Mapa sibo mama tarik thana ado magsenaragal layrabani. Ayung ganta na hawalak tuna. Mapagi kuda nga mukpay.
ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯃꯤꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯂꯝꯗꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯥꯔꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯑꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯤꯡꯖꯤꯡ ꯃꯥꯡꯖꯤꯡ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯦꯜꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯩꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯂꯥꯏꯁꯣꯜ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯏꯊꯤꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯥꯟꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯥꯡꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯄꯥꯡꯕ ꯀꯥꯆꯤꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯏ ꯋꯥ 6-7 ꯌꯥꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯆꯨꯊꯦꯛꯁꯤꯗꯕꯨ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯐꯤꯅꯥꯁꯨ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯝꯈꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯈꯣꯡꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯔꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯩꯅ ꯄꯣꯛꯀꯨꯝꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯣꯡꯅ ꯉꯛꯄꯅꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯔꯨꯗꯕ ꯑꯃ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯆꯨꯊꯦꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯎꯁꯤꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯌꯥꯜꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯜꯍꯜ ꯍꯥꯏꯔ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯔꯦꯡ ꯍꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯨꯟꯗꯔꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯖꯐꯝ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯐꯠꯆꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯁꯤꯟꯁꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯔꯧ ꯂꯥꯡ ꯑꯃ ꯊꯥꯛꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯨ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯂꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥꯔꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯥꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯪꯍꯧꯅꯔꯤ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯉꯝ ꯇꯥꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯤꯠ ꯅꯥ ꯄꯪꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯃꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯗꯨ ꯎꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯌꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯨꯔꯨꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯊꯃꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯐꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯊꯥꯕꯗꯨꯗꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯗꯨ ꯎꯁꯤꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯊꯃꯥꯏꯔꯝꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯨꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯆꯃꯝꯅꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯖꯤꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯣ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯂꯪꯐꯩꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯣꯂꯦꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯣꯔꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯃꯃꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯍꯛꯄ ꯎꯁꯤꯜ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤ
ai khallu khallu ga mak sauni kai dei ma tole na mak khasi kari tau ga da no hai bu ta phung khang na lai gi da imung adom de gi Lucina afing a phai oi ne lawrak lami ibung tabro asita mak ta sangmiro pabsi kainu ma tau khri masa si sapting tinglaga hawalakli mamit adu sungorong-orong pakali ay sasi kainu ma tau khri amuk ta sango tole no prap sang sili mahak sumapagi mong wato du ubra tu kyauk sung phamaga du sapting tingna lepag lai riba mamit adu ngorong-orong ukhatlaga Lucia sida halage haibagi matagam nani mahang na tauri mo do makun adu su thak thang ni kutum sel ta silaga tole na prap sang silaga mapagi lawai koyel thakta lai sola makak sodi adu tak na phathari mapa adu amu hanagi matau gum na famunga du da longkhrak long hipalami baba na tauri basibu kari do nasa ngaktani namang nu pia sida baba na kari min yeng basi baba gi mitta fataba laitin oina urab sala ai mukhaya si hai ga buning singai ngarang ai da baba sibu kungkat pa matamda khongban gi iramadu da masak masadi udaba kari gumba ama tuk hayana makha pang na singkibado madu ta singna mak baba gi masali liba khoyum lai do oirab sala lai tho ma taw dar di khang mangam loi dori wakha ga ta adri dai di kari taw ga banu hai basi ima ai lai thoram ma hojik taw da ya roi dori ai khoi gi mangola da dai ma wai sitna na mukta ta thopi ayu ko sida Lucia sel nang su taw ga ba thabeng khang singa do taw tarik ha su pan thaba tawri ising aseng puthoktuna mangola da khubak ngu pak nu wai du kori koi ni tekthok loi kri tole na su makoi yangkok leiri do yangkok adu puthorak lam yangkok ki mathakta ma ki lai oi polam seram khara ma su hapi polam seram yamadu ki marakta mahang hek sizinara lairik masa ma khaksu hapi lairik adu phagla ga mahang na sum parga lairik adu paba loi silakda maha ki mamit adu su shanmati mathang taibam gumna uba horak lam mama gi matamda amai basana zawna makhoi gi khol maning adu da sangla wa adu da mahang nu sin tau khiba thawai pan amagi pusi kem khina bagi damakta thamai khina bagi damakta mahang na huran nu la da lo na sanga tau khibado mami tamai ekseng uri masang masadu di mami sami oi tawi mahang uri basi thangna mi kupta hawsik ta mahang u khibado thok on thuk laga senjingi konya gi masak adu amu urak lami senjingi konya urak padari tolengi masadu longkhrak lungna kana gumba aman ilak pakam mafam adu makta tai Karino ingon na torok libasibo. Oh, sumita na. Senjingi konyay na hang layman na nina na. Masitaw liwa pong basi. Ay ko ipabagi masada lay basi hanan layang na yaro tabi. Aduka mamayitang na senjingi konyay. Nakakiso ay na soy na tawa matitaw ko tabalay. Adudi, kari po lamsang nigi. Ay ko ipabagi masada libasi kaitong na makot na bala. Ay nagsinari. Wa angaw ba? Matang tarit paan ba amadi soy na sang lagay. Wa angaw ba sibo? Iba na pokpo di yamok na di uri. Lay hay ba di tari. Badong kuday ka na tiba sat ka naman ko. As, wakaw ga ta adre da ay di. Pahabagilay ba koy ram gadra. Senjingi ko niya ay sibo ka na mangkan gadra. Karam taw ka naman ay mo. Wa angaw ba mga sigin bita ka dahil sa lagat hiro ka naman ko. Iba na pokpo di yamok na si upi di po sa mi. Wa angaw ba tulay naman. Yara ka niya tayo po lam sina. Hoy dahil, nung sabas singla ay doon kaura ka. Labili kul tanara ka mahang na tiyan na mayada ni. Ngore na doon para tuglai, sumang matol na lem na ka. Makul ani magtukon sila ka. Nung sabas singla ay doon tanara magida magta. Lang na kauwa korak lami. Ayaw kimatama sila nakalamarom na nakabdaw. Nung sabas singla ay doon. Kung kapa na doon, masinjang matatam na. Lura ba isinga doon guru singla ka laigit tanjada ni. Tolay na kaurang pong ikonjel tabat mahagad panthabataw di tolay ni mayum tam na pairik lami. Tolay ni sumang matola dito. Makunga do dilay may taarabida. Masado krap tawar ka pairik lay. Maya ado da su. May bulkam tuka da bagita. Tolay na. Ngay ko nung sabas singlay. Hay nung sabas singlay. Nahang na nayada ki may bula do kamla bati. Ay ko iyo masis hamnada na luwi na magsakatari. Ngihak na ngay ko. Hawag simang ay ko ani wa ang awati basta tabayada bati. Kanadi. Bantabataw roy. Ima, ay hawag si mag-uwa ang uwat hiro na bayada ni. Pamagilaya siya at humatam na ko'y ramdrabati. So'y na masahas si Henzilak lagan. Ima nga Lucy ka seksi na layam ko. Lucy, nangli.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯝꯅ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯣꯜꯂꯤꯟ ꯅꯣꯡꯁꯥꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯋꯥ ꯑꯉꯧꯕꯗꯣ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯄꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯄꯨꯡ 10가 ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜꯖꯅꯤ ꯇꯥꯃꯤꯌꯥꯊꯦꯜ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯩ ꯃꯤꯄꯥꯏ ꯊꯄꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕꯂꯣꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯃꯨ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯐꯛꯀꯥꯏꯔꯝꯕ ꯆꯔꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯈꯥꯏꯔꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯪꯂꯥꯛ ꯍꯣꯒꯥꯏꯔꯝꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯃꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯛꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯪꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯎꯈꯣꯡ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯄꯥꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯀꯠ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯇꯧꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯒꯅꯨ ꯁꯤ ꯏꯄꯥꯒ ꯑꯁꯦꯠꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯟꯅꯖꯩ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯆꯣꯊꯤꯅ ꯕꯥꯕꯥ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯧꯈꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯃꯔꯥꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯖꯕ ꯍꯧꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯠꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯆꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯦꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯆꯦꯠꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈꯤꯕꯤ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯨꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯆꯣꯡꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯛꯊꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯨꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯛꯁꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗꯅ ꯃꯖꯥꯔꯨ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯥꯔꯨꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯃꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯤꯗ ꯅꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯤ ꯆꯣꯊꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯅꯪ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯥꯐꯝ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯒ ꯄꯪꯀꯥꯎ ꯀꯥꯎꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯀꯞꯄꯅ ꯇꯣꯛꯑꯁꯤ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯇꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯃꯖꯥꯔꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯊꯑꯣꯏꯕꯣꯏ ꯆꯪꯉꯛꯑꯒ ꯃꯖꯥꯔꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯔ ꯏꯀꯥꯏ ꯊꯤꯒꯟꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯣꯊꯤꯅ ꯑꯗꯨ ꯐꯔꯦꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯛꯅꯩ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯣꯊꯤꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯣꯊꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯥꯔꯨꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯄꯤꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯔꯣꯏ ꯊꯑꯣꯏꯅꯉꯩ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏꯀꯣ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯆꯣꯊꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯤꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯁꯤ ꯐꯈꯤꯁꯅꯨ ꯅꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯀꯣꯏꯕ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤꯀꯣ